Parlamentu Nasionál ho Governu halo diskusaun kona-ba lei Kódigu Penál hodi kriminaliza difamasaun, injúria, insestu no asédiu seksuál. Iha sesta-feira ne'e, Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál marka audiénsia públika ho Ministériu Justisa no Ministériu Interiór, inklui PNTL no PCIC, hodi kontinua halo diskusaun kona-ba lei númeru 17/6/3A, alterasaun Kódigu Penál. Vise-Ministru Justisa, Paulo dos Remédios, konsidera revizaun ba alterasaun lei ne'e importante tebes tanba atu kriminaliza difamasaun, injúria no asédiu seksuál. Governante ne'e sujere ba Parlamentu Nasionál liuliu Komisaun A atu halo melloramentu ba alterasaun lei refere, depois mak halo diskusaun ba artigu por artigu. Revizaun ba alterasaun punisaun ba krimes seksuais i ba punisaun krimes hanesan difamasaun, krimes kontra honra, difamasaun i injúria. Ohin diskusaun jurídika remata, diskusaun jeneralidade. Sobre o prinsípiu bele esplika, jeneralidade. Se ita fó aprovasaun, se plenária fó aprovasaun, karik plenária fó aprovasaun, ita iha diskusaun ba artigu por artigu, na espesialidade. Asuntu ohin mak ita trata, se eu puder esplika, tá? Enkuantu Prezidente Komisaun A, Deputadu Natalino dos Santos rekoñese alterasaun ne'e atu responde ba espetativa liuliu preokupasaun públiku liga ho hahalok ne'ebé baibain akontese iha sosiedade liuliu kona-ba asédiu seksuál, krime insestu no seluk tan. Se primeiru se aseita, aseita tebes ho inisiativa ne'e, inisiativa deputadu sira-nian, hanesan mós deputadu sira-nian, i artigu 95, artigu 95 da Konstituisaun, inisiativa, i atu projetu de lei ne'e atu responde ba espetativa i preokupasaun sosiedade nian, populasaun sira-nian. Ita-boot sira akompaña iha ne'ebá. Liuliu kona-ba asédiu seksuál, ne'ebé ita-boot sira akompaña iha sosiedade preokupa, ke akontese iha fatin-fatin. I preokupasaun ne'e mós deputadu sira foti iha plenária, tanba ida-ne'e deputadu sira hanesan reprezentante do povu, hakarak inisiativa ida para halo kriminalizasaun ba asédiu seksuál, no mós insestu, krime, kriminaliza insestu. Ne'ebé ke ita-boot sira haree preokupasaun husi NGO sira, sosiedade sivíl sira, liuliu kona-ba krime abuzu para. Entaun, deputadu sira iha kompeténsia atu haree, atu rona preokupasaun ne'ebé iha, i sira introdús iha projetu de lei ne'e, kriminalizasaun ba krime insestu. Portantu, iha lei ne'e define asuntu importante balun iha artigu sira, hodi kriminaliza hahalok asédiu seksuál, insestu, difamasaun, injúria, ofensa koletiva, inklui ofensa ba memória ema ne'ebé mate ona, no ofensa koletiva. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.